Ақалақь агәы иалсуа амҩадуқәа Арӡынбеи Воронови реихысырҭаҿы мышқәак раԥхьа ӡыла иҭәын. Араҟа иҵоу аӡымҩангагақәа еидызкылоз ацәцара иахьалагаз иахҟьаны Аҟәа аӡыканал аусзуҩцәа иаразнакыз рҽазыршәеит ари аус аҭыԥ ақәҵара. Аха аныҳәамшқәа раан ауааԥсыра ӡыда иаанымхарц азы иахрыгеит иахьа уажәраанӡа. Убри азоуп ақалақь аҩныҵҟа аӡыржәтә аанкылара зыхҟьазгьы. Арҭ амҩадуқәа ахьеихало аӡы ацәцара иалагахьан афымца муфт ҳәа изышьҭоу амаруга аԥхасҭа ахьамаз иахҟьаны. Амуфт аҟны агәҭаны аспираль агәылоуп. Амни аспираль ианахарҵалак, нас аток ааргоит, иара аштрих-код амоуп. Амуфтагьы иамоуп, амни аштрих-код еилызкаауа аппарат ара дара ирымоуп. Ианаҟарҵалак, амни аспираль шоит, и апластмасс иӡҭны иҷаԥны иакуеит. Убас ауп иаҟоу. Абыржәы иацәцеит, абыржәы ихҵәаны амна иамҳхыр ҳҭахуп, ҩахь иаган уа аподставка амоуп, амни ианаҟаҳҵоз аҵаргылақәа ыҵаргыланы иҟоуп. Убри иасҳхыр ҳҭахӡам, убри ауп абыржәы изхырҵәо, мамзар иара целиком, нас, изеибгоу иаахҵәаны иамҳхуан, аха амни аподставка ҳакьысыр ҳҭахӡам, аҵаргәа иамоу. Убри азын ҳауп абыржәы ихҵәаны иҳазыхыхәозар ҳәа ҳаҿуп. Афымца муфта ҳәа изышьҭоу аполиетилен ӡымҩангагақәа иаԥызшьуа амаҭәар шықәсыки бжаки раԥхьа аӡыканал аусзуҩцәа араҟа иқәдыргылахьан, аха иаалырҟьаны аԥсахра ақәшәеит. Усҟан афымца муфта акы акәызҭгьы иҟаз, уажәы аӡымҩангагақәа рыбжьара аҩганк рыла амуфтақәа ҩба рықәыргылара ргәы иҭоуп уи анарха аиуразы. Аус руеит ҩ-бригадак. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, амуфтеи аӡымҩангагеи реиԥшьра аан азырхиаратә процесс ауп иаҳа аамҭа зго, убри азоуп аӡы ахәылбыҽханӡа изаанкылогьы. Аӡы аанаҳкылан, аха уажәыгьы абра аӡааира иаҿуп. Аӡы ыҟамзар имариахоит, аха абри аӡы ҳазԥшуп инҵәаанӡа ҳәа. Ианаанҵәалак, иара абри аиԥшьра зегьы иугозар, сааҭки бжаки аҟынӡагьы ҳадҟалаӡом, аха абри аӡоуп, аӡы ҳаԥырхагоуп хәыҷык. Ари апластик ус иҟоуп, абри каплак аӡы ақәшәаргьы, амни аӡы ахьыҟаз ианҷаплаӡом. Амни аӡы ыҟамзароуп, зынӡа ибахӡа иҟаҵаны убасҟан иҟаҳҵоит. Аҟәа ақалақь аӡыканал аусзуҩцәа ақалақь агәаны иаарлас-аарласны аӡы иадҳәалоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргалоит. Аӡы ахьацәцало аҭыԥқәа рыҟны аусурақәа рымҩаԥгаразы аамҭа-аамҭала аанкылара аҭаххоит. Уи азы аӡыканал аусзуҩцәа заанаҵы ауааԥсыра ргәы рҽанырҵалоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.